Manipur की Toanganba Mapham Shing Da Nrc Toudri Ngeida Census Touba Yaroi HAINA THA ASHI TANG Taragani Pan की AHING NONGYAI की ngasin AHING NONGYAI PHAOBA CHATHARIBA General STIKE ASHIBU all UCHIWA HAYEL clubs MEIRA PAIBI SHINGNA SOUGATUNA UCHIWA की MARU OIBA main road LAMBI SHING Da Nrc THINGDUNA KHONGJANG CHANGSINKHRE KHONGJANG अदुदा सरुक याखिबा हाइग्रुजम प्रमोना फोंदोखिबदा ngarang dagi changsilakiba khongjang asibu all UCHIWA HAYEL clubs MEIRA PAIBI SHINGNA SOGATli amadi Manipur da NRC hana Toudri Ngeida Census Touba Yaroi Census Touba haiba si NRC CHATHARIBA matungda taugadabani karigumba UCHIWA HAYEL hairiba lamdam asida NRC Toudana Census Touba tarabadi all UCHIWA HAYEL clubs amadi MEIRA PAIBI SHINGga puna khusamnaraga UCHIWA da Census Touba lakpa matamda boycott taugani haiki